Nii, Diana. See on selline asi, mida kõik räägivad praegu ja öeldakse, et 1. aprillist pannakse kinni ja siis ei saa enam osta ravimeid. Apteegi reform. Täpselt. see, mida teevad kaabudega ekraneid korraldavad, lähevad koos, panevad põlema. Tõrvikurongkäi. Täpselt. kes loeb kaarti tänakule? Kaardilugeja, rallis, kõrvalistuja. Mees, jah. Ma ei tea nime. Ma ei vaata rallit. Näed, Martin Järveoja. See, mis kalade sees oli, see Mati Vettevoolu vabrik pandi kinni. Listeeria. Täpselt. See, mis Tartus ei lubatud teha, et jõge muudab liiga palju, puidu hakitakse ja siis jõe teeb kuumaks. See, mis paberit tehakse ka. Selluloosi tehas. Täpselt. Niisugune, mida ka EKRE ajab taga, et kuskil on kabinetides, mitte kõrg, vaid kesk, ala. Vee sees lähed hästi, mida alla poole seda S-tähega sõna. Sügav. Nii. Ja nüüd, milles me elame Eesti, mis asi on? Sügav vaesus. Ei. Mis selle nimi on? Selle on lip ka. No, see Eesti sügav R-tähega sõna. Sügav riik. Sügav riik, jah. see, kui me tahame olla iseseisvad, siis me teeme siukse nagu manifesti või esitleme midagi nagu paperi peal, et see on meie seadus. Suveräänsusdeklaratsioon. On olemas Mupo ja siis hästi sarnase nimega. Lipo. Peaaegu. Kapo. Jah. Kui sa oled vanaks, enam ei tööta, vaid sa saad mida? Pensioni. Ja siis seal on... Sammas. Ja mitmes? Teine pensioni sammas. Need, kes jätavad interneti heiti. Heiti? Kirjutavad. Vihakõne. Vihakõneleja. Peaaegu ta ei ole avalik, vaid ta on... Keegi ei tea, mis ta nimi on. See oli see scroll... Mitte scroll? A-tähega. Ei ole avalik, aga... Ta oli see troll. Troll. Ma panen maha, võin panna. Interneti troll. Tähega. Anonyümne kommentaator, see vist. Õige. Siis selline inimene, kes on hästi eroteeritud. Haavatav. Selline võib-olla nooremat põlvkonda kutsutakse niimoodi. Lumehelbekes. Jah. Eesti ja Venema vahel on mis? Piir. Riigi piir. Piir on õige ja siis sinna juurde, et... Piiripost. Piirivalvur. See on selline... Piir on esimene sõna või? Jah. Liitsõna. Piiri... Piirikontroll. Piiripunkt. Piiripost, piirikonflikt. See on selline suusõnaline kokku. Kokkuleppe, piirileppe. Jah, just. Mida teeb praegu RMK puudega? Võtab maha kõik. Ja see tähendab, kõik on maha võetud. Yes. Ja viimane. Me räägime millega? Keelega. Väike osa lausest on? Sõnade. Yes. Ja sõna... Lõpp. Ei ole mitte... Sõna otsus. Sõna on vaba. Sõna on vaba. Jaa, sõna on vaba. Sõna on vaba. Kuidas sa seletan sellist asja? Mis on siin nii nagu käed värisevad? See oli see, mis presidendi pusa peal oli see. Kuule, väga hästi läks meil ju. Oota, see oli vale. 2, 3, 4, 5. Palju sa said? Ma küll rohkem ei saa. Oh my god!